Avropa Birliginde tünevin Stalin ve Gitler rejimleriniñ qurbanlarını añalar. Zemaneviy Avropada avtoritar ve totalitar mefküreleriniñ aksi mümkün olmağan bir şey. Bunıñ aqqında Avropa Komissiyasınıñ beyanatında aytıla. Böyle rejimler insan serbestligini, aqqını boza ve millionlarca vatandaşnı mefküresiniñ qurbanlarına çevire. Avropa Birliginde Avropa ve dünya demokratiya aq üstünligini qorçalamaq ıntıluvını qayd eteler. Milletçiler, vatanperver degiller. Aqiqiy vatanperver milletinden ğururlana, onı küçlü, barışıqsever, ilerilegen ve insaniyetlik qıymetleriniñ tarafdarı olaraq köstermege tırışa. Ve aqiqiy vatanperver bile, bunı etmek içün birlik kerek. Vatanperver degerlernen işbirlikni qurmağa tırışa, uzlaşma, muzakere ve birlikniñ bergen küçüni köre. Vatanperver olmaq, avropalı olmaq demektir, avropalı olmaq, vatanperver olmaq demektir.